EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Tassa maannakkut unammisaqattaarnerit naggataarnialissavagut. Unamminerit kingulliit marluk malinnaavigissavarput, tassalu taakkua pingaartorneqarpaat. Isornerukkamik Q-tinnanniunnissamut unamminissaq. Erniinnarannguarlu piareerumaarput. GSS maani Nuumminngaanneersoq aammalu NUK aamma maani Nuumminngaanneersoq. Erniinnarannguaq isaatitsineq unammisunik ilisarititsineq ingerlatissavaat. Taakkulu naammasseriarpata unammineq aallartikkumaarpoq tallimat missaanni. Tassa ukiuni kingullerni 2010-minngaanniilli arnani pissartaasartut aamma massakkut pissartanngorniutivinnermi peqataaqqilersut GSS. Iluatsissagunikku tulleriissiinnarlugit 2009-minngaanniit qulingiluassaat pissartanngussapput. Tamakkiisumillu eqqarsaatigissagaanni tassa GSS-i arnartai 14-eriarlutik nunatsinni pissartaapput, tulliullutik NUK. Taakkua qulingiluariarlutik pissartaapput, nummer 3-ullutik Kaassassuk arfineq-marloriarlutik pissartaallutik. Nummer 4-aasut marluupput K-1933, sisamaria. Pissartaasimapput, kisiannili aamma SAK tallimariarlutik aamma pissartaasimallutik. Taavalu I-69 aammalu B-67 marloriarlutik tamarmik taakkua aamma pissartaasimapput siornatigut. Unammissapput GSS. Taakkua isaapput, siulliullutik isertinneqarput GSS. Taavalu aamma dommeriusussat uani unamminermi aqutsisussat. Leif Alaufesen aammalu Gunnar Sørensen, kiisalu aakkua unammisussat NUK aamma isertinneqarput. Inissivik ulikkaangajaavilluni inoqarpoq, isiginnaartoqarpoq. Tassa pissanganassaaq qanoq unammineq ingerlanneqarumaarnersoq. Maani illoqarfimmi unammisaqattaarnerni taakkua imminnut nalunngilluinnarput. Nummer 2, Maja Janne Lyberth. Nummer 3, Andrea Andreasen Carlsen. Nummer 4, Eliane Lyberth. Nummer 5, Mette Lund Andersen. Nummer 6, Eleonora Broberg. Nummer 7, Ulrika Kleist. Nummer 8, Lykke Frank Hansen. Nummer 9, Svend Petersen Brandbach. Nummer 10, Vivi Berthelsen. Nummer 11, Malene Kiflin Titussen. Nummer 12, Alia Heilmann. Nummer 13, Mette Skifte. Nummer 14, Mille Jensen Petersen. GSS-imi inuusuttut marluk kingulliullutik ilisaritinneqarput. Assigiinngissaqarsuartut. Petersen, Anne Steenholdt, Anne Sofia Maria Løberg. Maannakkullu NUK arsartussaat. Unamminermi aqutsisuussapput Leif Alaufesen. Imaluunniit aqutsisut. NUK arsartussavai nummer 1, Karen Fleischer. Nummer 2, Rune Klotzmann. Nummer 3, Elias Nielsen Kvist. Nummer 4, Navane Davidsen. Aapatillu arsartussat taarneqarmata massakkut inuiattut erinarsuuterput atussavarput. Ja, tassa taamaasilluni unammineq aallarteriaannanngussaaq. Imminut ilassilaariarlutik, kissassilaariarlutik, imaluunniit piareersilaariarlutik aallartikkumaarpagut. Pissanganassaaq una unammineq qanoq ingerlanneqassanersoq, tassami ukiut nangajallugu ukua finalertut imminut naapittarput illoqarfimmi pissartanngorniunnernik annerusumik naapittarlutik. Taamaattumik imminnut sungiusimanerat aammalu qanoq iliuuseqartarnertik nalunngilluinnarpaat. Taannalu aallaavigalugu uani ukioq manna Grønlandsbanken GM 2018-imi kuultit naniornermi assut pingaaruteqassaaq qanoq piumassuseqartiginersoq tamarmik. Sæsonip ingerlanerani arlaleriarlutik naapinnikuupput. Eqqaamasakkalu malillugit tamatigut GSS-i ajugaasarsimalluni. Taamaattumik Nuuk arlaatigut allaanerusumik sakkussanik takutitsissanersoq pissanganarpoq. Taktiskimik imaluunniit arlaatigut nutaanik isumaqatigiissuteqarnersut allaanerusumik angusaqarniarlutik uani unamminermi. Aammalu pissanganassaaq NÛK eqqarsaatigalugu målimiittuat massakkut aamma aallartinniarpasittoq Rina. Taanna siornatigut GSS-imi ilaasoreerluni maannakkut NÛK-mi arsaqataasoq målimiittoq qanoq pingaaruteqartiginersoq paasinarsissaaq. Pingaarutilerujussuartut inissisimasinnaavoq, ippassaq unamminermi isertinneqanngivinnikuuvoq, taanna aamma taktiskikkut allannguiniarnermi aamma peqataaqataasinnaavoq, aammalu nalunngilarput tigooraasialeraangami tupperiaajannermi annaasisaqattaarsinnaavarput. Tassa immaqa imatut paasillugu ippassaq kamassarneqarsimassaaq isertinneqannginnami. Aamma taamatut isigineqarsinnaavoq. Imaluunniit ippassaq unamminermi assersuutigalugu måleqattaarfigitissimasuugunikku, ippassaq takusatsitut. Imminut tatigineranut aamma sunniuteqaqataasinnaagami ullumikkullu unammineq nutaaq aallartiffigalugu aallaqqaataani peqataanissaa pissanganarpoq malinnaavigissallugu. Suu, tassa aamma Rina angissutitigut målimiittuunissamut pilluartorujussuugami. Isiginnaartut aamma qiimmassaapput soorunami. Takkumi taama nipitunerussappat. NÛK imaluunniit GSS illersuisui. Aarit, unammineq aallartinnaqaaq. Uani unamminermi aqutsisuupput Leif Alaufesen aammalu Gunnar Sørensen. Taanna tupigilaarpara arnani finalertuni sillartinneqarmata aatsaannguarlu inuusuttut ilimanaatillit angutit tre-nngorniunneranni sillartinneqarput paasisakkalu malillugit Danmarkimi tikisitat angutit finalernissaannut sillartinneqarniarput. Uani eqqarsaatigalugu Laaffilu Gunnar Sørensenilu aasaru angutit nunarsuarmut anguniunnissaanut siggartussaapput. Naluara sooq finale piareersaatitut atortinneqannginnersoq taavalu inuusuttut aappai siggartinneqannginnerat taanna imaluunniit uani finalemi siggartinneqannginnerat ullorulaarpara. Tassalu uani unamminermi isertitseqqaartuuvoq NÛK ataaseqartillugu Christina V. Lange. Uku dommerit uterfigalugit siuarsagassagut taamaasilluni immaqa siuarsarnissaat tunuarsimaartinneqarpoq. Imatut paasillugu sæsonip ingerlanerani siggarfissat unamminerit amerlaneq ajorput taamaammat periarfissat imaattut imerusaatussatut atorluarneqarsinnaagaluarput aammalu piukkunnaraluarput sapiunnatik isikkarnissamut. Taannartaa uggorilaarpara. GSS ataaseqartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Benno Petersen Grønvold. Aatsaannguaq unammisut naligiilerlugit Benno Petersen Grønvold isertitsivoq tamarmik ataaseqartillugit. GSS malunnarpoq assersuisui seksapallattartut, syvapallattartut. Taavalu aamma Naja Lyberth 5-1-imik siuaqqalluni assersuivoq. Akornsersuiniarluni assersuivoq. Uani arriillisinnaaneq takuarput Nivi Berthelsenip Nivi Wiele tunuaniit ajattarmagu mianersoqqussummik tunineqarpoq. Arsarneq sukkasuumik aallartinneqarpoq. Taamaalinerani NÛK-mi nummer 5-mi Marianne V. Andersen. NÛK marlunngortippaa. Aana Nuup aallartilluartutut oqaatigineqarsinnaapput saassussinerup tungaatigut. Tassa Nuummut pingaaruteqassaaq saassussereeraanni utipallannissaq, nalunngilarput GSS sukkasoorujussuarmik saassussereernissamik nuannarisaqartoq. 3 meter. Laila Skødsberg Skytte. Nivi Wiele. Camille Noack Larsen. Ingerlaterujoorpaat NÛK periarfissarsiornialerput. Camille Noack Larsen. Marianne. Aammalu iluatsillugu. Aappassaa isertitsivoq Marianne V. Andersen. GSS periarfissarsiorput titarnerup kisimaningaanniit. Ala, Zeynep. Asseraluarpaa, kisianni mål. Nivi Berthelsen, titarnerup kisimaningaanniit. Iserteriakkani iluatseqqatarpaa, aana takusinnaavarput. Taamaassimammi tassarpingajaaripput titarnerup killingani iluani assersuisoqarami. NÛK. Nuuk saassussinertik sakkukillinik sukkasuumik saassussiinnarsinnaagunik periarfissanik pissarsisaqattaarnissaat suli ilimanarpoq. Suu, periarfissarlu takkunnissaa utaqqimaalaarlugu. GSS-imi assersuisut siuaqqajaasorujussuugamik. Suu. Taamaalluni tunuani inissaqarluni. Tassa Rina angissutsimigut qummut angigami taamaattumik qulaatilaarnissaa ajornakusoorpoq. Takuarput Andreap misilikkaluaraa qutsinaarlugulu. Unammineq pissanganartumik aallartippoq. Aamma arsariaaseq sukkasooq tamarmik atorpaat. Assorarpallaangajappoq kisianni tigummineqarami. NÛK suli aamma saassussivoq. Sukkasuumik arsaq ingerlaterujoorpaat. Siorna pissanganaq iluatsiginnavakkaat. Utersaartut tigoriarlugu. Iluatsippallaangajaavipput NÛK-miut aatsaannguaq. Sakattarneqarsimammat. Maani Andersen. Straffemik kinguneqartussatut Laaffip nalilerpaa. Uanilu takusinnaavarput Pani Stærneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tullarlugu assersuummat. Christina V. Lange. Tamatigungajaat isertitsisarpoq strafferluni uanilu umiorpaa. Mål marlunnik siuarnissaq pinngitsoortillugu. Taamatut Malik Arsarneq sukkalaartumik aallartittoq. Qasujaasisarnissamut immaqa unammineq naajartornerani apeqqutaalissagunarpoq soorlu. Nukittassuarmik atuinnassuaq. Suu. Kisianni finale immini nukissamik sunniutisarpoq ajugaarusussusermik peqartitsisaarami, taamaattumik tamavianngorartussaapput qularnanngitsumik. Qasuneq immaqa unammineq ukioq manna kingulliuvoq, taamaattumik nukissat tamarmik sipaagaqarmatik atussagaat qularnanngilaq. Ilumoorputit. Sukkasuumik nikeriaapallattarput tamarmik. Uanilu saassussinermi NÛK-mi nummer 5 Marianne P. Andersenip nissuminut tutsittooramiuk. GSS frikastereerluni saassussivoq. Uani isumaqatigiissummik arlaannik aallartitsissapput, takussavarput suussanersoq, soorluuna rundgang venstre ingerlanniaraat. Aap. NÛK assut assersuilluarpoq, aallartilluarpoq tassuunatigut. Ida Wille. Aallaqqaataaniarpaa saassussineq. Nuuk sakkortuumik assersuinini iluatsippaa, aamma tulluarisupilussuugaat, taama oqaatigineqarsinnaavoq. Suu. Tassa aamma NÛK rundgangerpoq. Aamma Andreas siuarpallaalaarluni qaangertippoq, taamaalilluni forsvareqatini assut ilungersortillugit. Marianne Andersenip taakani talerpiata tungaani assut aallartilluarpoq. Pulariartarnini isertitsiffigisarlugillu straffinnassutigillattaarpai. Suu. Maannakkut Nivi Wille strafferluni iserteriassavaa. Aatsaannguaq Christina V. Lange isertinngitsooriaramiuk taamatut iliorput. Aliaja Heilmann, tulleriiaarlugit. Tunngassuteqattaarpoq, soorunami inuttaa aana nuannaarpoq. Tupinnanngitsumik. Kusanavissumik tulleriinniannaassuuq. Taanna pingaaruteqartorujussuusinnaavoq unamminerup sinneranut, una qallunaatut psykisk spillimik taasarpaat, måleriartussartik mikineruffigalugulusoq misiginarsinnaasarami taamaattumik annaassisaqattaaleraangat. Taamaattumik unamminermi målimiittoq alliartuinnarlunilusooq pisarami. Taamaattumik uani straffit aappassaa annaanneranni pissanganarpoq, tulliani straffertoqalerpat kiap tigussaneraa takussaalernikuuvoq Europami imaluunniit nunarsuarmi assammik arsartartut målinngitsooraluarlutik straffertitaaqqittalernerat, pissanganarpoq qanoq iliuuseqarfigiumaarneraat. Iivi Viilip iluatsingajakkaa titarneq. Tummaqusaarnillu tummartoorsimagamiuk. Soorluuna Laila Skütte uani titarnerup killingata iluaniilluni assersuigaluartoq atagu takussavarput. Titarneq tulluarneqartusaanngitsoq iluani assersuigaluarpoq. Kisiannilu aportaatinneqarpoq. GSS periarfissarsiorpoq. NÛK assersuinera assut nuannerpoq. Aap, malunnartumik unamminnginnerminni eqqartorsimavaat utipallattarnissaq. Sukkasuumik saassussinissaat GSS-ip pingaalassumatinniarlugu taannalu maannamut iluatsittutut oqaatigineqarsinnaavoq. Panukiit Grønvold iluatsinngitsooraa. Karina Lorentzen asseramiuk. Maannakkut Marianne timerpiatungaaniittaraluarluni qeqqani aqutsisunngorpoq. Christine V. Lange periarfissarsiortoq tigummineqarpoq 3 meteri. Una unammineq suli naligiiffiusorujussuuvoq. Immikkut iluatsikkaluarpaa kisianni assaraarpallaarsimagami. GSS sukkasuumik saassussinialerpoq. Karina Lorentzen. Toqqassaavillugu asserpaa. Sivitsorpallaarpoq tigumminera Mariannep. 3 sekundit iluani paarineqaqqusaagami arsaq. Andrea asseramiuk sumikkisaarullugu. Tassa pissanganarpoq Karina Lorentzen taamatut ingerlaannassanersoq unammineq tamaat isigalugu. Arsarneq sukkasuumik ingerlallugu, arsaq sulitillugu periarfissamik annertuumik pissarsingajapput kisiannili Nivi Berthelsen sakattarneqarluni arsaq akunngitsoornagu frikast tillarneqarpoq. GSS periarfissarsiussaaq. Panu P. Grønvold. Qeqqani inissinneqarsimavoq. Aqutsisutut. Maja Anja Lyberth, dommer kisianni iluatsinngilaa, sukkasuumik saassussinialerpoq. Illuatungaaniippoq utsinaalaarlugu, Nalaana Davidsenimut tunniukkaluarpaa. Taamaalinerani GSS-i team timeout, minutsit 14-ingajaat ingerlareersut. Qanormita Muusaraannguaq Ostermann Søholm oqaasissaqarpa? Minutter, det er mere angrebet, eller? Vi prøver lige bakfløj venstre, og så må vi se, om de samles derovre. Der ingerlateqqilaarnersoq tålmodighedeqarnerulaarluta, tunniuteqqilaarlugu, tunniuteqqilaarlugu, takkutissaqaaq mand-mand-situationit, ingerlaannaasariaqanngilaq, ila. Tassa tungaannukarpata, imaanngilaq ingerlaannaq måleriassasugut ingerlateqqisinnaavara. Taava, arsaq annaangunikku måleriarpata qummut sukkalaamik, ajunngilaq talerpimmut ingerlaannapajaaq. Ja, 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 det er fint. Det er fint. Ajunngilaq, aj. Tassa qaqutigoorput Malik GSS siulliulluni team timeout. Muqqavigissallugu. Aap, ilumoorpoq takussaavallaanngilaq. Muusap saassussinermi misilippusuppaa bakfløj venstre. Tassa Bakki qeqqata tungaanukarluni qeqqaniittoq paarlaatissavaa, ingerlatiinnarlugulu qeqqaniittoq Lori krydserlugu, taava Andrea uani qeqqata tungaanukarluni periarfissarsiussaaq, taava takussavaat arsaq Nuummi assersuisut ikani talerpiata tungaani katersuutissanersut, katersuunnerlu pisinnaappat talerpiata tungaanut inissaqalernissaq anguniarlugu, atagu takoriartigu. Una Santa Cruz naluinnaasoq ingerlappaat. Aamma kisianni Nivi Berthelsenimut. Assut NÛK assersuinerat nuannerpoq. Nuannersumik sakkortuumik. Suu. Inatsisit malittarisassat iluanni assersuinerat nuannerpoq takullugu. Runa Lorentzenip attoraluarpaa kisianni Najaajap iserteriakkani iluatseqqatarlugu. Sulu Najaaja aappassaa isertitsisuni. Tassa pinngitsoorani NÛK-p isertittariaqaraluarpaa, taamaattoqanngilarli sukkasuumik GSS-saassussivoq. Pernille Grønvold atortoqqipput. Ajornaqaaq. Arsarneq sukkatsiallakkanikku. Nuup saassussinerani aallartilluaqisoq Marianne Andersen talerpiata tungaani ukkorilaarpara taakani misilittaatinneqaannanngimmat arlalinnik iluatsitsereeraluartoq taakani. Massakkut tassa Marianne matoqqanerusumut inissinneqarluni qeqqani. Periarfissaq matoqqanerusoq nalaaniikkami. Marianne Davidsen. Periarfissarsiussapput NÛK qummut pisseriarluni Marianne Lide Andersen iluatsinngilaa. Aviaja Heilmannip ajornartorsiutigineru asseramiuk. Unamminermi minutsit 17-issaat ingerlanneqarpoq, målillu isertinneqartut amerlagisassaanngillat, taannalu assersuilluarnermik takutitsisoraara. Suu. Aana Bakkros siullermik eqqartugarput. Misilinneqarpoq, periarfissinngajapporlu. Arsaq paani illuatungaanut animmat arsarneq unitsinneqarallarpoq. Maannakkut NÛK-ni Paninnguaq Larsen qasuersaartinneqarpoq. Isertinneqarluni Belinda V. Lange, nummer 9, NÛK-ni talerpiata tungaanut inissippoq. Tassa pinngitsooratik isertittariaqarpaa NÛK. Uani unamminermi malinnaaqqilerniaruni. Aallartilluariarluni Marianne kukkullattaalerpoq. Ja, Anja Lyberth. Aamma Rina Soornartumik arsaq assigiinnartarpaa. Ilumut. Arsaq angumerisaraluarpaa kisianni kingusinnaalaalaannguarluni. Husk nu, tålmodighed i angrebet. Der er ikke nogen hurtige afslutninger. Vi skal spille, indtil chancen er der, ikke også? Så vi ikke kommer til at løbe kontra. Eller, Amma? Få nu forsvaret op igen. Eller? Det er så tæt på, at Rena har dem hele tiden. Tro, eller pres dem lidt mere, så skal hun nok tage dem. Eller? Kom så. Unamminerup aallartinnerani GSS sukkasuumik saassussitillugu uterluni inissipallattarneq iluatsilluagartik massakkut. Iluatsippiarunnaarpaat, imaassinnaavoq anersaartulaartariaqartut imaluunniit GSS-ip sukkatsiallannera peqqutaanerpoq. Taanna aamma sivisuumik saassussinissaq aamma sungiusaasuata Ivalup ujartorpaa sukkavallaamik isertitseriaanerit unitseqqulaarlugit periarfissaq takkukkumaartoq utaqqimaaqqoogaluarpaa arsartumini. Aamma arsaq avammut anisikkamikku. GSS maannakkut iluatsinngitsoorpaat. Arsarneq illuatungaanut saaqqippoq, NÛK saassussivoq. Taama kisianni tigummineqarami. Nivi Berthelsen-inngaanniit GSS nummer 10 frikastertinneqassapput NÛK. NÛK aamma arsartumini paarlaateqqipput, Belinda V. Lange. Qasuersaartillugu isertinneqarpoq Nivi Wiele. Minutsit 19-it ingerlareerput unamminermi. Målit qulit amerliasassaanngitsut maannamut isertinneqarput. Nivi Wiele. Nuuk uani mianersuutissavaat sanimut arsarpallaannginnissartik siumullu assersuisut unammillernerunissaat. Tassa taamaattumik dommerip napparpaat taamaalisorlu Christina V. Lange dommerip tullianinngaanniit isertitsivoq. Sivisuumik saassussipput periarfissaq eqqortoq ujarlugu. Suu. Uanilu Laila Skytte nikinnerisigut putoq pilersinneqartoq Christina V. Langep atorluarlugu Nuuk sisamaraartillugu isertitsivoq. Arnat ukua sinaanartut tunioraasarnerit assut aamma nuannertarpoq, sakkortulaartut inuttaat toqqaavillugu tunioraasaramik. Taamaappoq. Uani misilippaa talerpiata tungaani Barcelonamik taaneqartartoq. Andrea Andreasen matumani iluatsippaa isuaninngaanniit Rina Lorentzen ammut mikereersoq qulaatilaarlugu isertippaa. Uani takussavarput. Siullermeerluni isertitsivoq nummer 3, Andrea Andreasen Carlsen. Titarnerup tullianiittoq Paninnguaq Larsen peqattaasimagami. GSS maannakkut frikastertinneqarluni saassussivoq. Minutsit 21 ingerlareerneranni GSS-ip isertitai amerlagisassaanngillat, arfineq-pingasuinnaapput. Taamaakkaluartorli Nuuk isertitsiniarnermini massakkut ajornartorsiorpoq. Illersuinertik taamatut ingerlatiinnarsinnaagunikku isaatitsinerullutillu peqataalluarsinnaagaluarput. Tassa 3-3-mut naligiilerlutillu unittuupajaarami NÛK. Paninnguaq Larsen titarnerup tullianiittoq NÛK-mi. Tassaniinneq ajoraluarpoq. Toortunerpoq. Siormut akissinganut inississimagaat. Marianne V. Andersen, matumani torrattaallugu. Periarfissioortorlugu. GSS assersuisui. Pingajussaa isertitsivoq. Pingajussaannik isertitsisuuvoq nummer 5, Maria V. Andersen. Inissilluavillugu isertikkamiuk. Qattaalerpoq GSS, presseqattaarlugit. Attuarpallaangajaavikkunaraluarpoq Panipi Grønvold. Ajunngitsuinnartumik Nuuk assersuipput. Suu. Panipi Grønvold. Ataatigut underholdsklubi iluatsippaa. Rina Illuanut saariunartoq. Periarfissinngitsoorlugu. NÛK-mi qeqqaniittoq Nivi ussersorpoq. Taanna ilaatigut forsvarit qanitsillugu trippilertoortarneq aamma iluaqutaarpallaarneq ajorami. Iluaqutaavallaarneq ajorami. Aatsaat Marianne Andersen, taakani talerpiata tungaani ammaarluni straffemik pissarsivoq. Tamatumuunnakkullu Laila Skytte isertitseriartussatut isertinneqarpoq. Straffe siulliit marluk Aviaajap tigunikuuai, pissanganarpoq uani qanoq issanersoq. Tamatumuuna Laila Skytte iluatsitsivoq. Imaluunniit aporaappallaanngilaq aamma. Laila isertitseriarluni aniartoraluarami, taamaasilluni aniartoraluariarluni isersimaannarpoq, ikinnerussuteqalerlutik assersuigamik ingerlaannarlu taanna pillarneqaatigivaat. Nuuk saassussivoq. Christina V. Lange. Bakkilaariarlugu. Isertitsivoq. Uani Christina V. Lange, pingajussaa. Isiginnaartut nippakkiartorusaarnialersoq soorluuna. Tina Møller Lorentzen. Assersuaruppa. Periusaa sukkaqigami. Ulla Kleist. Sinaatigut eqqortunngajavillugu. Ulla isertippaa. Suli tamarmik team timeouterlutik sinneri anhaalaama soorluuna sipaarnialeraat. Tassa taamaattussaavoq imminut iluatigiunnaarlutik arsaq siulliuffiginiarpaat. Suu. Arsarneq nuannersumik ingerlanneqarpoq. Aatsaannguarlu iluatsitsillattaasartoq Marianne V. Andersen iluatsinngitsoorpaa. Målit ingerlassasut sisamat annertugisassaanngillat. Tassani pisoqariaannaavoq. Uani Nuuk muminnginnermi kinguaqqanertik milliallassinnaagunikku. Aallarteqqinnami angummateriarnissaq ajornannginnerussaagaluarpoq. Ai, api. Soorlumi pissusissamisoorunarpoq taanna. Suu. Qummut siumut pissutigalugu aportaarpasikkami. Nivi Viile ilani ussersortigivai. NÛK arsaqeqqilluni ingerlappaat. Nivi Karlsen, GSS-iminngaanniit nummer 10, minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Taanna Nuuk atorluartariaqassavaa. Uani unamminerup immikkut siullermi naajartornerani. Marlunnik isertitsisinnaagunik. GSS-ilu isertitsisinnagu. Tassa aana siulleq taamatut pivoq. Marianne V. Andersen, uani unamminermi. Isertitsinni sisamassaa isertikkaalu. NÛK arfineq-pingasoraarpoq. Uani unammineq immikkoortoq. Immikkoortumi piffissaliussaq tamangajaat amerlanerussuteqartussaapput Nuuk, taamaammat periarfissagissaarput muminnginnermi qanilleriarnissaa GSS-ip. Taamaalilluni aamma NÛK assersuisuup ataaseq siuarpoq. Atornersiiniarsaraluni. Jensen Petersen. Viipuskuumi taasartagaanni torrallillugu isertippaa. Isuaniittoq inertinneqalaartarami. Inersartinneqalaartarami naavaraanni taavisinnut Christina V. Langeminngaanniit. Periarfissanngungajavittaraluarlutik. Suu. Tunniunnerluulaartaramikku taamaasilluni periarfissanngortoq pinngitsoortarlugu. Marianne V. Andersen aamma illuatungaani taama periarfissinneqaraluarpoq. Arsarinngipput sukkasuumik saaffigilaarput Nuuk. Ruth Kreutzmann, Nivi Viile. Unammineq immikkoortoq siulleq naammassivoq. Minutsit 30 naammassereerput. GSS 12-uaqqattunik siuarpoq. NÛK arfineq-pingasut. Pissanganassaaq qanoq oqaluutissanersut. Uani qasuersaarneranni aamma isumasioqatigiinneranni. Taanna utaqqimaarlugu minutsit 10 missaa maanngaanniit nipangeqagallassaagut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.